Dziś jedziemy do Poznania odwiedzić duet Inside Job, czyli Ulę Lucińską oraz Michała Knychausa. Z artystami chciałem już zrealizować materiał od bardzo dawna, aż w końcu pojawiła się idealna okazja. To znaczy wystawa duetu we wrocławskiej galerii 66P. To, co mnie osobiście najbardziej zainteresowało w twórczości Inside Job, to jest jakieś takie totalnie zaskakujące zderzenie elementów, które pozornie do siebie zupełnie nie pasują. Zapraszam na relację z przygotowań wystawy Inside Job. My do Uli i Michała, do artystów. A nie zielony biurowiec. Michał Knychaus i Ula Lucińska. Tu mają pracownię gdzieś na prawo, właśnie z Michałem rozmawiałem. Znajdujemy się w Poznaniu, na terenie fabryki Stomil, czyli jednej z najstarszych w Polsce firm produkujących ogumienie. Chociaż zakłady wciąż działają, to duża część infrastruktury jest od dawna nieużytkowana. Gdybym miał wyobrazić sobie miejsce, gdzie powstają prace Inside Job, to wyglądałoby ono dokładnie tak jak zakłady Stomil. Po prostu jesteśmy w totalnie centrum tego, że nagle to są jakieś składowiska starych maszyn, jakichś starych sprzętów, które są totalnie porozpadane i na nich się tworzą jakieś jeziorka, z których coś wyrasta i to są niesamowite kompozycje, no nie krajobrazy. Zacząć Odpady stąd. wykorzystywać te materiały, które są tutaj z odrzutu, to by było mega ciekawym ruchem. To chyba też widać właśnie najbardziej na tych przemysłowych ruinach, czy właśnie w takich miejscach, gdzie wiesz, gdzie wcześniej były jakieś fabryki i one później zaczynają tak naprawdę obrastać tymi strukturami organicznymi i już tak naprawdę czasami są takie momenty, że nie wiesz, co to tak naprawdę jest. Co to była za maszyna, do czego ona służyła, Tak. dlatego że została jakby całkowicie, no stała się habitatem dla jakichś innych gatunków i też to tutaj w zakładach Stomil. Tak samo jakby nasza obecność tutaj w tych zakładach, których przeznaczenie jest zupełnie inne, jest też taką trochę obecnością tricksterską, trochę taką obecnością z jakiegoś innego porządku, nie? Na cały proces powstawania tej wystawy złożyło się kilka inspiracji. No i właśnie jednym z tych motywów jest ta księga, czyli ten kodeks. I to jest średniowieczny manuskrypt, który do dzisiaj nie został odczytany. Co nas najbardziej w niej zainspirowało, to jest to, że jest tam całe mnóstwo ilustracji, które przedstawiają dziwne połączenia pomiędzy ludźmi a roślinami, głównie kobietami. I to wszystko dzieje się w takiej dziwnej, piętrowej architekturze, jakichś takich naczyń połączonych, bardzo organicznych, czyli jakby jakichś takich strukturach, które z jednej strony są architekturą, ale z drugiej strony są też rośliną. W momencie, w którym żeśmy gdzieś tam sobie robili jakieś takie eksploracje po opuszczonych fabrykach na wyspie Egina w Grecji i zauważyliśmy wtedy po raz pierwszy, że taką rośliną, która się bardzo powtarza we wszystkich tych opuszczonych kompleksach gdzieś tam na południu jest właśnie oset. Dlatego, że on się najłatwiej przyjmuje, on ma bardzo małe wymagania i jednocześnie jakby jest pierwszą tą rośliną dziką, która się pojawia w miejscu, gdzie ustępuje człowiek. Fakt, że ty mówisz o tym, że to nagle wzięte jest ze świata przyrody, a jednocześnie ze świata przyrody, który jest wzięty ze świata przemysłowego, bo to jednak tam jest ta roślinność, to jest jakaś taka kompletna fiksacja, że właściwie nie wiemy, w jakim jesteśmy świecie. Gdzieś to się samo nasunęło, że byłoby super, gdyby to, co jest organiczne, czy to, co jest roślinne, oddać za pomocą po prostu jakiejś przemysłowej maszyny, która pochodzi z tych kompleksów, z tych ruin, które wtedy odwiedzaliśmy. Jestem ciekaw, ile wam jeszcze zostało rzeczy do zrobienia przed wystawą. Wszystkie rzeczy powstały, są już tak naprawdę na wykończeniu, czyli te detale, które się pojawiają tutaj, te łączenia tutaj tych elementów,
To na pewno będziemy kończyć w tym tygodniu. To na pewno Wykańczanie jest powierzchni. szlifowanie wszystkich tych powierzchni. Może niektóre, tak jak w przypadku tych floralnych elementów, zostawimy, bardziej takie właśnie surowe, gdzieś tam bardziej właśnie powypalane, czy nawet trochę rdzawe, ale no, jesteśmy przekonani, że na pewno chcielibyśmy popracować z tymi elementami modułowymi, żeby je... Tak, żeby one nie miały takiej lustrzanej. żeby były bardziej satynowe, żeby je bardziej zmatowić. Teraz czas na małą wycieczkę krajoznawczą. Chociaż byłem w Poznaniu już wiele razy, to nigdy wcześniej tu nie dotarłem. Ula i Michał zabrali mnie do jednego ze swoich ulubionych miejsc, czyli do rezerwatu przyrody Morasko, gdzie 5000 lat temu spadł najprawdopodobniej deszcz meteorytów. No musimy chyba teraz iść tam. No ale Totalnie się zgubiliśmy. Miejsce doskonale pasuje do apokaliptycznego świata Inside Job, w którym przeszłość miesza się z teraźniejszością. Pójdźmy tam po drugiej stronie. I tam, stalowe, w sensie zakurzenie. A to cel naszej wycieczki, który kończy mój jednodniowy pobyt w Poznaniu. Staw, który powstał jak żeby inaczej w kraterze po upadku ogromnego meteorytu. Jedziemy właśnie do Wrocławia. Został dokładnie 1 dzień do otwarcia pierwszej tak dużej wystawy Inside Job w Polsce. Za moment zobaczymy pierwszy raz już prawie w całości zamontowaną wystawę Inside Job. Łukasz, gotowy? Tak jest. Ale jak u nas byłeś, to jeszcze wszystko nie było gotowe. Pamiętam, że był wielkim znakiem zapytania kony, które w ogóle nie wyglądają tak jak wyglądały u was. Tak, finalnie też się zdecydowaliśmy powiesić te prace razem i one tworzą taką jedną strukturę, wspinają się tak naprawdę trochę do góry albo zwisają, albo ciążą jakby ku dołowi. Faktycznie to, co się pojawiło po raz pierwszy i to, z czym pracowaliśmy po raz pierwszy przy tej... Chociaż dużo tu jest elementów takich, które po raz pierwszy się pojawiają u nas. No ale faktycznie gdzieś tam te płaskie takie struktury tekstylne, panele, które gdzieś tam prawdopodobnie referują do płócien czy do obrazów. Doszły te blaszki, które rdzewieją. To jest w sumie jedyny element, który jest wykonany z czarnej stali. Coś takiego może troszeczkę spalonego słońcem, opalizującego. Żeby nie tylko zadziałać samymi pracami, ale też żeby zadziałać światłem, żeby trochę pobawić się wyciągając różnego rodzaju cienie, żeby jednak mimo tego, że no wiadomo nie jest to całościowa instalacja, są to pojedyncze prace, to żeby gdzieś one działały jako jakaś taka sieć, jako takie trochę środowisko. Nie ukrywam, że oglądając wystawę z Ulą i Michałem, cały czas byłem w głębokim szoku, że dzień przed otwarciem prawie cała wystawa jest już zamontowana. Przechodzimy teraz do spotkania z kuratorką wystawy, Asią Kobyłt. Myślę, że takim pierwszym punktem wyjścia, ale pierwszym, jednym z wielu takich, które się pojawiły, no to było samo miejsce, czyli ta garnizonowa piekarnia, czyli miejsce, w którym kiedyś wypiekano chleb dla armii, po prostu. No i jakby ta obecność piecy, które już wygasły, których tu nie ma, ale też różnych maszyn, które tą materię formowały w ten chleb, jakoś rozpaliła nasze wyobraźnie i właśnie Michał i Ula wpadli na taki pomysł, żeby przytoczyć gdzieś sporyż, czyli grzyb, który mógł potencjalnie zainfekować, dostać się wraz z ziarnem do chleba i zainfekować i umysły, i ciała. Osobiście powiedziałeś o takim rzeczywiście momencie jakiegoś fajnego zachwytu i meczu Tak. z nimi, że właściwie Tak. z czego to wynikało, jak sobie to teraz diagnozujesz? Jak sobie to diagnozuję, no to nie wiem, myślę, że chyba najbardziej to takie zainteresowanie tymi wątkami post-apo. Jakieś takie próby wyobrażenia sobie świata na nowo, bez udziału ludzi, ale właśnie nie w taki sposób, żeby nas to totalnie zdołowało, tylko w taki sposób, żeby dać jednak trochę nadzieję na to, że jakoś to życie będzie wyglądało na Ziemi nawet bez nas i że coś dalej się wydarzy, że ta ewolucja się jakoś nie zatrzyma w martwym punkcie. No i dla mnie jest niesamowity ten język, który
wizualny, którym operują, bo dla mnie to jest tak, że oni naprawdę stworzyli, jakoś zakodyfikowali taki unikalny sposób komunikacji różnych treści, ale też niesamowite dla mnie jest to, że ja nawet poszła dalej i bym nie powiedziała, że to jest język, tylko bym powiedziała, że to jest taki program ideowy. Że to jest coś, co wiesz, jakby towarzyszy ich tak naprawdę. To nie jest tak, że oni się dzisiaj zajmują tym, a jutro się będą zajmować czymś innym, tylko to jednak wszystko z siebie jakoś wynika. Jest 21, dzień przed wernisażem wystawy i właśnie zadzwonił do mnie Michał, że pojawił się pomysł stłuczenia szkła i dołożenia go w przestrzeni wystawy. Dla takich właśnie chwil zakładałem solo show. Późny wieczór, środek tygodnia, a ty sobie dla odstresowania rąbiesz młotkiem w tafle szkła. To jest super już to. Bywa, że się w coś wsadza mega dużo wysiłku i zbiera się różne materiały, czyni się różne przygotowania przed wystawą i to wszystko idzie zupełnie na marne. I tak właśnie było w tym wypadku. Inside Job stwierdzili, że jednak efekt z rozsypanym szkłem jest zupełnie niesatysfakcjonujący i szkło nie pojawi się w ogóle na wystawie. No cóż, lecimy dalej. Wystawa została oficjalnie otwarta. Jak publiczność i świat sztuki ją przyjmą, to dopiero okaże się za jakiś czas. Ja mogę mówić tylko o swoich osobistych odczuciach. Jeśli miałbym podsumować jednym słowem współpracę z Inside Job, to byłby to profesjonalizm. Nigdy podczas 2 lat tworzenia kanału Solo Show nie współpracowałem z kimś tak profesjonalnym i tak zaangażowanym w swoją sztukę. Czas, kiedy powstawała ta wystawa, był dla mnie jednym z trudniejszych do tej pory. Realizowałem kilka materiałów jednocześnie, słabo spałem i byłem fizycznie wykończony. Za każdym razem jednak, kiedy wchodziłem na wystawę, czy to w trakcie montażu, czy już otwartą, zapominałem o wszystkim innym i po prostu cieszyłem się z przebywania w świecie wykreowanym przez Inside Job.